when Intwaso ikufikelela at which stage? Abanye abantu bathi they started. I've always known abantu betsitsho. I've always known bana I have a calling. Don't do abanye bathi I was called and then I answered yonke le nto call. Ikufikelela at which stage in your life? Ndangayazi nanobani Intwaso. Okay. Abantu basekhaya bakhulile but ndiyaba bakhuliswa yile nto. Sure. Ne? Andika ukundamba and I consulted yazivele lapha ke ngoku. Sure. Not once, not twice, not 3 times. Okay. I just want to confirm utata wathi ndingena umntwana wathi fondini uyagula into ngoku uyifuna yaphi and nasaze ndinyange umuntu omhlophe. Okay. Yabo, so when I just do ABC and D uzazibona nyani ke 20 COVID times nakhona. I think it was 2021 started ke ngoku yonke into year of rampa. I feel depressed, I feel alone, I feel unloved, I feel weak, I feel hayibo. Ndihlala ndedwa Joburg. Jonga ya ndani kwahlala iveki mina kuba lo Ken ngolomnyango ndiyatya ndiyalala ndiyasela ndiyasela qha and I drank. Ngithenga itray ndifaka itray pa fridge ndisele. Ibottle lo lencane. Man ndiyagowa in fact. Sure. And bathi phendula. Okay. Afika ke ngonyeni. Yeah. Then the action again. So, okay. Zininzi steps must into Intwaso. Bakhona ba consult with other people and then abanye they ngathi kumke from I don't know, I don't have knowledge. Kodwa abanye bayenzela umsebenzi and then baqhubekeke nalanto bebeyenza. Abanye they stay at home and then people come to them. Well, and yes, because but sithosa differently. Na anthosa isixhosa. Ithosa emampondweni. Sure. Yabo. Sure. Isixhosa mhlambi xa livela ithongo ngoba mandithwasa isixhosa. Kukho lo tamkhulu ufuna uhoyo. Then ndiyaphinda ndiyoqala eqala. Okay. Ndithwasa isixhosa for lo mntu uthe manimthwasele. Okay. Yabo. Okay. So sithwasa differently. Anothi mina hayi ndalala ndavuka efestireni, ndalala ndavuka phansi kwamanzi. Okay. No. Okay. Kukho lewe yobana abantu phofu ke yenziwe kakhulu ezinkonzweni bana ancestors ndondona demons ndondondondona, but I see a lot of abantu abangamagqirha besithi makuthandaza uThixo. So now how can it be bayenza competition ancestors? I don't know. It's not even a competition because nguThixo wamanyange. Okay. Aba bantu bengekhoyo ngoba lelo ukuthula. Yeah. Badalwa ngubani? Thixo uyiwani. Ngokuyintoni so kutheni yeah uThixo kayekanga bangithixo ngoba amanyanga womuntu wonke. Yeah, because idalwe nguye sonke. Okay, that's why we pray, that's why we phahla. Okay, ba wena uthi na awuthandazi iBhayibhile kwathini it's up to you, but inyani ke semsulwa uThixo amanyanga esihlwele yonke lanto uThixo wethu sonke. Okay. I-competition enaba yaphi isukaphi kanye yaphi? I don't understand that. Kaloku kulanto ebana uThixo bathi akafuna uxutywa ntoni. Ofithi ngaba bamfaka esamini ke because akafuna ayiko kuxutywa okuyana. Naba bantu baseziBhayibheleni ngabantu abanantsika. Ba confuse bona because siyasike songokuthixo lapha kulomhlaba. But again, this is not a shot on anyone. If you don't believe in things, it is important xa ungabelieve entweni uthi believe kuyo uyeke. But so attack ezinye izinto. Yeah. Yeka hlala kule yakho. Uthi wena lihlele kwethu. Period. Because I think that's where ingxaki ezininzi zenzeka khona. If awuseli uthuka abantu abaselayo. If awuchayi uthuka abantu abachayayo. Just you don't do it and you would not like to be engaged with anything as well. Then sizakwazi uphilisana great. Yeah. Dimincile yazi. Dimincile because umbane